Pessoal, hoje me fala di um vídeo ki sa roda na rede social ki tudo alguém sa ta faze txokota. Pamodi, nós cabo-verdiano nu gosta di txokota. Oh, ki kuza é txokota, nu ta junta, nu ta txokota. Ma nós cabo-verdiano nu gosta di expõe nos vida na rede social. Ma também nu ta aguenta bronca oh ki txokota ben. Kel minina preta ki ba pega si maridu dentu di karu o dentu di otel o kuze ku otu mudjer preta xa N fla un kuza mi é pa pa da-u konsedju i pa da tudu kabuverdianas ta konsigi no spesialmenti tudu mudjer mudjer ta valoriza si kabesa mudjer nunka ka ta expoi si vida ao públiku na redi susial pamodi oji en dia algen ta pai di txon ta pou ki fari oras Ki bu panha bu vida, bu ben konta tudu algen. Kredu, djo pasa mal. Prublema na di bu relasionamentu, xinta na meza bu rizolvi ku bu maridu. Si bu maridu ka sa ta satisfaze-u na kama, e ka sa ta sta-u sta-u, e ka sa ta kunpri diver di omi, larga-l o bu xinta nhos papia antis di bu larga-l. Si e sa ta panha seka, kume fora. Toma un atitudi, mudjer ten ki ser duminadora. Mudjer ten ki ta valoriza si kabesa, nunka ko ba tras di omi o ki dje ba tras di otu mudjer, ispesialmenti oras ki omi a submeti au nivel la di baxu. Dexa-l la, dexa o ke ben kaza, bu txiga bu pol frenti frenti bu fal 3 palavra, kel 3 palavra li ta poi omi ta kai la na txon. Fla-l, Ami dja N bai enbóra, N ka krê-u más, pamodi bu ka krê faze vida a dôs, bu krê faze vida a três. Isu non keru. N krê un pesoa sô pa mi, pamodi N merese un pesoa sô pa mi. Luta pa kel-la, mostra ma bo é mudjer ki ten punhu, non guela. Agó bu ta bai na redi susial gó? Bu ta faze life, bu ta djunta ku mundu pa ka kaba-u ku bu riputason. Es ta fla, Lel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 e, ta da opinion na bu vida. I kes pesoa ki sta da opinion na bu, bu, na si vida, xa-m fla nhos un kuza, sedu o tardi e ta konpu ku si algen ki ta fika di mal é nhos, ki fika di trividu é nhos. I preta, xa-m fla un kuza, kes pesoa la ta poi so lumi, es ka sa torse pa bu filisidadi, nau. Pamodi ningen ka sta inpurtadu ku filisidadi di ningen. Kada algen sta da si pedrada. Oji en dia amor sta raru, kontadu na dedu. Kenha ki tene kel un kuzinha di amor ke ta xinti pa algen, kori tras di bu amor, faze-l intende ma bo merese ser filis. Si e ka kre, pontu final ki akabou. Inda pur sima ta bai ta toma txabi. Ai, el toma-l txabi, el toma-l karu. Será ki valor na bo é kel txabi ku kel karu? Bu kabésa ka ten valor, bu dignidadi, bu postura, bu personalidadi ka ten valor. Nton, kel mudjer bunita ki sta sénpri ta ba jináziu, ta produzi pa se maridu, nton tudu kel ki bu faze fika en vãu. Desdi ki bu ben li na redi susial ki bu fla ma bu maridu ka sta stau stau la na kaza, ker dizer ki dje perdi prazer pa bo. Bu mostra li na redi susial ma bo é mudjer ki ta tra-l pas. Mudjer ta da omi 3 kuza, pas, amor i alegria. So ku da omi kel 3 kuza li, omi. Pa más ki el ta trai-u, má el ta ruspeta-u. Katxor ka ta mixa na osu, nau. Pa más el sta fartu, el ten ki ta kume fóra kotxu sédu ô tardi. É un stintu di un ómi. Má ómi, kandu oja ma mudjer ten atitudi, el ta kai. Ómi, kandu oja ma kel mudjer ten postura, ten firmeza, el ta kai. Sabe pamodi? Ómi ta dumina mundu, má ki ta dumina ómi é mudjer. Ómi ta manda na mundu, má ki ta manda na ómi é mudjer. Ki ta konstrui un ómi é mudjer. Un ómi sô é grandi kandu el ten un grandi mudjer pur tras ô na ladu, ma di sta fladu. Má mudjer ki ta fika sô na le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 , ali es ta pô fama. Tipu kukuku. Ô bu ta tirmina ku kel gaju la, bu ta ranja otu makaku, makaku ô ki ta ben namora ku bo, ki ta relasiona ku bo, ta relasiona ku bo un pé atras. Sô makaku sabe di bu stória. Abo ten ki poi un kuza na kabésa, má na kabésa. Ma bo é mudjer, abo é duminadora, abo é lioa. Lion ta bai, ma el ta torna ben. Ómi kuandu el ten un mudjer dentu kaza, ó ki ómi mora ku mudjer dentu kaza, el sabe dretu kuzê ki sta nel, el sabe dretu di skolha ki el faze. Ómi é ka fásil mora ku mudjer dentu kaza, ómi é ka fásil pidi mudjer kazamentu. Si pidi-l kazamentu ku kel mudjer, mostra-l ma el bali péna da-l kazamentu. Óras ki bu ta faze kuzas disu, dja el ta fla si, N era na skolha. Paralén di isu, ómi ô ki ta kume fóra, el sabe klaru ma kel mudjer ki el kume fóra ka bali péna. E pode ba fika ku el so si bo bu pintxa-l pa e ba fika ku el. Ómi ta roda mundu interu, ma e ta ben para dentu di si kaza, pamodi e sabe ma la ki si pilar. Ma kuandu pilar é podri, el ta ba inbora. Enton, mudjer, nhos valoriza nhos kabesa, nhos mostra ma nhos. Nhos bali más di ki un noiti, nhos bali más di ki sta kazadu ku anel na dedu. Ma nhos merese amor i rispeitu i konsiderason. Pa dadu amor, rispeitu i konsiderason, bu ten ki ta da bo prumeru. Rispeita bu kabesa. Ten amor propriu.